Bakunzi ba Ndaho TV, nkuko bisanzwe kuri micro muri kumwe na MC Andy David Pumbafu, cameraman creative niwe muri kumwe. Tugiye gutora timu imwe mu matimu abikora neza cyane. Baririmba gute rero? Baririmba gospel. Abakunzi b'Imana, bakunzi b'Imana, bakunzi ba Ndaho TV, ntitwibibagira, ntiduhengesha no kubaha amakuru meza cyane. Reka tube dushima Imana iyo yadushikanye nga turi mu Kinanira. Bamwe twavuye mu Carama, bamwe twavuye, turayishima Imana. Reka rero dushikeyo baduhe ibintu, ariko tuje kuroba rebe gare kuronka canke kubura, ntituzi ko bahari. Reka tugende tubahereze amakuru meza cyane. Muri kumwe naco, ntaco mugira mubura. Hapa abako David, njoo tupige hodi, batupigie fasi moya foke uno musi badukubitira hamwe. Sali sali. Salut, salut. Umeze neza? Turashima. Urazi twebwe tuje turabarovyi kandi ntitugera duhusha, turondera MTC niyo dukeneye. Karibu cyane, naha nyene. Naha nyene? Yego. Urazi twokwinjira? Karibu, karibu. Ntambwa. Hoya, n'amahoro, ngo turababona. Murakoze cyane. Murakoze gushima. Yego, déjà turi kumwe n'ivyamwa vy'Imana, bamwe mu bakozi b'Imana batanga ubutumwa babicishije mu kuririmba. Ndakuramukije, bro. Ndabaramukije cyane. Meze neza? Ndashima, namwe ni sawa? Ni bon, je sinzi kurya umuntu waberewe vraiment. Murakoze cyane. Burya tumenyereye abasana rero babegwa cyane, bakunda ibintu byo kubegwa cyane, bakanavyiga cyangwa bakavyishira mu kuntu. Nawe urabishika ukavyiyumvirako? Ahanini ni uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ico mukora cose mugikore kubwo guhesha icubahiro Imana. Rero nimba twambara, nimba dufungura, ico dukora cose nta kindi kintu tuko turarondera kugira ngo Imana ihabwe icubahiro. Ego. Reka tukumenye kwanza amazina yawe neza na neza, witwa gute? Nitwa Nzeyimana Ange Michel, hama nkaba ndi umu MTC. Ego. MTC, ujejwe iki muri MTC? MTC kubw'ubuntu bw'Imana nije ndayirongoye. Ego. Tukwite president u? Bon, kubishaka byo, mugabo murongozi ni sawa. Muri bangahe neza na neza muri MTC? MTC turi umugwi ugizwe n'abantu ndwi, muri bo harimwo abakobwa batatu n'abahungu bane. Ego, bose baririmba, bagira rap, bavuga ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo. Reka tubaye dushikirize abakunzi ba Ndaho TV ndetse n'abakunzi banyu n'abakunzi b'ibiganiro byacu muri rusangi bashaka kumenya MTC mu majambo yose ni gute? MTC mu majambo yose ni ijambo ry'Icongereza risigura "more than conquerors", bisigura abarushishwaho kunesha canke "plus que vainqueur". Ni ijambo ushobora gusanga muri Bibiliya mu gitabo c'Abaroma, igice c'umunani ku murongo wa 37, aho Paul avuga ngo muri ivyo vyose turishwaho kunesha na Kristo yadukunze. Ego. Mu kubandanya, reka tubaye tumenye abandi bipresente, bigira zigenda neza. Ndakuramukije nawe, bro. Nanje ndabaramukije. Umeze neza? Ndameze neza cane gose. Bo, nawe witwa gute? Nitwa Moise Maide Ndayizeye, ego. Ntaco wibagiye? Oya, nta na kimwe. MTC boy. Yeah. MTC represent. Cyangwa wabatembereye gusa? Oya, ndi umwe mu MTC. Neza na neza muri MTC, kuba uhari uno munsi, akajambo kabo bwaze, je niyumva kuko kuba ndi muri MTC. Mba kuba ndi muri MTC numva ndi inyishu y'Imana. Urakoze cyane. Murakoze namwe. Ndakuramukije nawe, sister. Ndabaramukije. Urameze neza? Yego. None wewe kumengo wewe, reka mvuge buhoro abanyimana bavyumva, waberewe kubarusha. Murakoze cyane. Bigenda gute none wocurisha abandi? Si vyiza. Aya sinabaruhishije, ahubwo usanga aribo babibonye. Ah, eh? Jewe amaso kubera mengo ntakijejwe cyane niso. Nawe akazina bakwita gute? Nitwa Nishimwe Gaera, nkaba ndi mu muryango wa MTC. MTC kuba uyirimwo wiyumva gute kwanza? Ndanezerewe, ndi mu muryango by'ukuri, n'ahantu ndi muri wo numva mpezagiwe cyane ko ndahigira ibintu byinshi cyane. Sali bro, nawe umeze neza? Amahoro menshi. Nawe kwizina bakwita gute? Regis Ndikumana. Regis Ndikumana, nta kindi wibagiye? Eka. MTC boy, sivyo? Yes. Wari wacibagiye? Kandi caremegisha gusa. Cyari mugisha. Cyo muri Kristo Yesu. Wiyakira gute uri muri MTC? Ukuri ni ubuntu budasanzwe nagiriwe n'Imana bwo gutoranyirizwa muri uwo muryango. Umuryango udasanzwe vraiment ku buzima bwanje. Watanguranye nabo canke waje baratanguye? Natanguranye nabo. Nagomba ndakubaza akantu, uramfije, urandonse. Sari nawe sister, umeze neza? Yego, meze neza cyane. Akazina bakwita gute? Je nitwa Niyo Mwungere Reine Divine. Niyo Mwungere? Reine Divine. Umwamikazi Divine? Yego. Kubera ko umwamikazi? Kubera ndi umwamikazi. Uri umwamikazi? Yes, ndi umwamikazi. Nta kindi wibagiye? Oya. Nturi inyishu y'Imana? Nturi inyishu y'Imana? Ndi inyishu y'Imana. Zozo uragashirako. Yego. Je nitwa MC Andi, inyishu y'Imana. Inyishu ya Ndaho TV. Yego. Sister, uhora wiyumva gute uri muri MTC? Wiyumva gute muri make? Bon, ndi muri MTC niyumva ndi mu muryango, kuko bon, navuga ko nanje ari bakwe nagiriye, kuko ubona ndi muri uwo muryango wa MTC, numva ndi mu muryango, numva ndi muri famille. Tugiye nawe, kuko uri mu muryango, ubuzi ibyo mu muryango, sibyo? None turashaka kumenya kwanza MTC tutabishikirije n'ubarongoye, yatanguye ryari? Wowe baratanguranye nayo kwanza wewe? Yego, natanguranye nayo. Yatanguye ryari? Muri 2016. 2016, il y a 5 ans. Oui. Murashaje mu muryango. Yego, navuga ko ntiturasaza na bon, hari byinshi tutegerezwa gushika ko urumva imyaka si mike, mugayo turiko turaja niho kure cane, yego. À part y'umuryango wa MCC, ikindi kintu kigutwara umwanya nk'uwo MTC gutwara n'icaha? Navuga ko ishuri peut-être. Bon, mugabo MTC ni intwara umwanya munini vraiment. Nawe kubera ko uvyemera ikawugutwara? Kubera MTC n'umuryango wanje nakubwiye, kuko igihe cyose uri mu muryango, bon, sinovuga ko utokwirukura mu muryango. Iyo umuryango ugukeneye, utegerezwa kugiye kuba mu muryango, utegerezwa kuwuserukira, utegerezwa kubamo nyene. Umva, mubayeho nk'abavukana, bisigura ko bashiki, basaza, bakuze, abakuzine n'umuryango, famille. Ngo ni famille. Nawe umuntu ashaka kutubona, ndamufata ko ari, nimba ari mutoya wanje, ndamufata ko ari mutoya wanje, yari mukuru wanje, nuko nyene kurya nyene kwa famille ko mu rugo. Twizeye ko tutazokumva ngo fulani yatwaranye na fulani bari muri MTC bose. Ivyonye ntawe ubizi, kuko ivy'Imana ikora n'ibitangaza, urabizi. Umva, kuri mwebwe bibaye ni Imana yo bibikoze, si vya bindi byo gushuha. Abakobwa bafise ubushuhe, abahungu bafise utuprograme. Ku bisanzwe ivyo twe izo ntumbero ntiziba zirimo, ariko mu myaka iza hari igihe byoshobora bigakunda, ugasanga mugabo muri uno mwanya sinibaza kweri. Wavuye witwa? Nishimwe Gaera. MTC irazi kuririmba nukuri, kandi jewe ndi umufana wanyu. Bisigura ko nkaho uririmba ijwi rya kangahe? Jewe ndirimba irya mbere canke irya kabiri, mugabo nkorera mu rya kabiri kenshi. Mu bakobwa ni bangahe urusha kuririmba? Ni bangahe bakurusha kuririmba? Sindaraba ngo turarushanwa canke iki, ariko umuntu wese aba afise ngene aririmba, nk'uko dusanga amajwi usanga atandukanye, umuntu wese aba afise ngene avuga, aririmba. Rero sinovuga ngo harimo ivyo kurushanya, oya. Gusa umuntu wese, ikintu cose Imana ibifitse ko ubuntu. Ushobora kuba uririmba akajwi kari hejuru, kandi ugasanga ugiriwe ubuntu, ugasanga umuntu wese araprecia iri hasi iki. Rero igikuru gusa nuko novuga gute, umutima uherekeje muri uko kuririmba, nico kintu gikomeye cane. Kwambara ibintu bigufi muri MTC, dufate nko muri video clip, video canke ahandi hantu muri kumwe, kwambara nk'umukobwa akambara ibintu bigufi ni bibi cyane uko mwe mubifata? Kwambara impuzu ngufi? Impuzu ngufi, kurya kuntu usanga nyene katuzi kidogo. Ya, wambara impuzu ngufi gute kandi ufise izigukwiriye? Rondera ico wambara izigukwiriye. Ni ijambo rimwe nyene cumvikana ati birabujijwe tu. Birabujije. Wambara izigukwiriye, uretse no muri MTC, no muhira, aho uri hose utegerezwa kwambara impuzu igukwiriye. Parfait. Nubwo wari wadushyize twagutoye, twamaze kubaza byinshi, ariko nawe tuba dushaka na kare tumenye ko mudatrisha mu kuvuga, kuko urashobora usanga uyu avuga ibyo undi yavuze. Turashaka kumenya kwanza muri MTC uhabaye gute wewe, nka wewe nka Parfait? Parfait akora amarefrain, hama tubanye neza nk'umuryango. Nk'umuryango? Yego. Ujya bavuze ngo ni umurongozi wanyu, wo mwita gute? Umurongozi. Ikindi vy'umuryango nawo mwita gute? Ni umuvukanyi. Muvukanye, brother? Yes, a brother in Christ. Mukagira ikigega muri MTC? Gisanzwe gihari. Ubundi buryo uretse burya bw'ikigega, mufise song nyinshi, nuko ntazizi amaze ko ndazi zirashika nk'umunani zonzi zonyene, kandi harimo n'amavideo atari make. Bigenda gute burya buryo buboneke? Sinshaka kubibaza umurongozi, kuko umurongozi baritapa cane. Dusanzwe dufise umuvyeyi mu muryango adushigikira, turafise n'abadukunda, umwe wese uko ashoboje ashobora kudushigikira muri ubwo buryo. Ego. Mwese mwarize cyangwa muraciga muri MTC? Yeah, twese turiga, harimwo abahejeje. Ego. Mvuze ati jewe nizaniye ibifaranga vyanje, ati miratani kuwewe ndagomba ndagutware muri Ndaho TV, ariko bisaba ko vya MTC wanze ukabireka kuko bigutwara umwanya munini. Onyankira vuga buke buke, umurongozi ntavyumva. Jewe icya mbere cyo kuza ngaha sinaje kubera ko niyadukije. Icya mbere cyo biciye nko ku murongozi, yarasinze Imana imwereka bagiye gukorana, kandi natwe mu kwemera ntitwapfuye kuza nk'abantu baje kugaragaza ivyubahiro byacu, ariko twaraje nk'abantu baje kubaka umubiri wa Kristo kugira ngo abantu bamenye Kristo biciye muri ubu buryo bwo gukoresha ingabire Imana yashize muri twebwe. Icyo gituma rero uvuze ngo uzanye ibifaranga, nibaza ko ngiye gukora ibifaranga, ingabire Imana yashizemo kugira ngo itume abantu bagirirwa neza yo bihejeje gutakara, canke hari abantu batogirwa neza uyu munsi. Ico gituma ico nkora cose mbanza kubaza Imana. Muri MTC uriho kubera ko Imana ariyo yakurungitse? Yes. Mbe nanje niyandungika nzobimenya gute ko Imana yandungitse? Ni ikibazo c'ubusabane. Umwanya uzobana nayo ukayibaza ikikugombako, nayo izokubwira, kuko iravuga kandi irakora. Mbega Imana irabwira n'umunyabyaha? Ni cya kibazo yenda kubwiye c'ubusabane nayo, kugira ngo wumve Imana ivugana nawe canke ikubwira, ni urakeneye gufata umwanya wo kubana nayo, nka kurya ko umugabo n'umugore iyo babanye hari byinshi umugore amenya ku mugabo, kandi hari byinshi umugabo amenya ku mugore. Mugabo iyo mutabana ntushobora kumenya. Urashobora kuba ufise agahere ngaha, mugabo umugore wawe niwe akamenya. Nico gituma n'Imana rero kugira ngo wumve uko ivugana nawe bisaba kubana nayo. Muri MTC iyo nk'iyo mufise, dufate nka concert, mwese mwiyakira kumwe cyangwa harabaho ngo aba nibo babishoboye, soit aba nibo bafise uburyo kurusha abandi, cyangwa aba nibo bakora kurusha abandi, akantu nyene ko kwinuba abandi? Simvuze wowe cyangwa uwundi umwe muri mwebwe cyangwa babiri muri mwebwe, birahora bishika bikabaho? Sha, ico kintu jewe ntaco ndabona mu muryango, kuko iyo mu muryango muri mu bumwe, naho dufate twobona umwe ariko aririmba indirimbo 10, uwundi akaririmba imwe, kubera ko turi mu muryango tumenya ko nyimba umwe ateje imbere umuryango ni twese. Nico gituma ico kintu cyo kuvuga ngo uyu ngo ariko aragira, twebwe icambere cyo mu muryango ntanzi igihaba, umwe ateye imbere ateje imbere umuryango wose. Nubwo buryo rero twe tubayeho. Ndagushimire cyane, bro. Murakoze nawe. Ninaza muzonyakira? Ashe, karibu cyane. Merci d'avance. TV ndabashimiye mwese mwankurikiranye, nkasaba wowe umaze kugira subscribe ndagushimiye cyane, wowe utaragira gira subscribe, utibagiye like, share na comment, ubandanye kudukurikirana uronke ibiganiro biryoshye. Twari kumwe na MTC, mwumvise byinshi kuri bo. Turabashimiye cyane, ntitwibagiye gushimira Imana ariyo idushoboza byose. Asante sana guys. Twari kumwe na MC Andy kuri micro, David Pumbavu cameraman creative. Asante sana bro, respect, ciao.